Et en poésie contemporaine, c'est une des choses les plus difficiles qui soit, écrire sur l'amour. Voilà, c'est très dur de ne pas tomber dans les banalités. Bon, Pablo, c'est quelqu'un qui aime la langue, c'est un poète métaphysique, qui aime expliquer ce qui n'est pas explicable, qui aime provoquer, et surtout qui aime notre langue, et qui sait parfaitement bien en jouer. Et parfois, je me dis d'autant mieux en jouer que, justement, le français n'est pas sa langue maternelle. Donc, j'ai souvent dit, il se permet certaines libertés que certains poètes contemporains ne se permettraient pas. On dirait qu'il y a du sang sur la pierre, depuis tant de siècles déposés, coagulés au sanctuaire des étapes, à cette lumière mouillée protégeant l'insomnie, dans un cratère éteint, depuis bien trop longtemps. Pourquoi sortir de l'ombre le socle des mémoires, immerger la nuit des empires trop permis, dans cette vallée d'étoiles, parsemée de lenteur. Le monde a mal au ventre. Le monde avait la peine de trop savoir et de ne rien savoir. D'intituler ce récit poétique, ce récit amoureux, « Je laisse la mort aux autres », ce qui est quand même un très beau projet. Les premiers mots que je prononce chaque matin illustrent toujours les qualités de notre union. Aujourd'hui, je songe au style à la fois réaliste et impressionniste d'une œuvre de Tourguenieff, Premier amour, écrit en 1860, et que je relis chaque fois avec bonheur. Je n'ai pas eu de premier amour, finit par dire Serge Ivanovitch. J'ai commencé par le second. À vrai dire, c'est à 6 ans et de ma nourrice que je suis tombé amoureux pour la première fois. Regarde ma peine devant ta peine. Regarde ma joie s'éloigner derrière ta joie. Nous n'avons jamais existé. Imperceptible rayon d'ombre, une autre lune argente nos caresses. Après notre amour, restera notre mort. Vallée imprégnée de nous, parfum de vie répandu sur l'espace inoccupé d'un été heureux. Je te regarde, libre de notre amour, libre de ton abandon, plus irréel que notre merveilleux amour. Nous n'avons jamais rien vécu, rien aimé, car à l'origine, rien ne peut exister sans l'inexistence. Tout provient d'un non-être. Je m'embrasse dans un moi-même à côté de toi. C'est l'heure de fusionner nos froideurs d'humanité fragile avec nos futurs possibles. C'est l'heure de fusionner. C'est l'heure de fusionner ce que nous avons perdu avec une mélodie très humaine. C'est l'heure de fusionner. C'est l'heure de fusionner le présent, de nourrir sains et beaux avec notre passé, des larmes inégales. C'est l'heure de fusionner. C'est l'heure de fusionner ce qui a été, ce qui est, ce qui ne sera jamais. C'est l'heure de fusionner. C'est l'heure de fusionner la fin avec le commencement. C'est l'heure de fusionner.
Adam se croirait au fond d'une mine. N'est-ce pas? Le vent marin chante ses solitudes aujourd'hui avec sa voix ivre. Il compte les chiffres insondables devant les volcans sacrés de la mort inéluctable. Celle qui nous prend par la main, nous enlace, nous fait jouir et nous étouffe dans la machine de l'illusion. Le vent marin chante le nombre exact de blessures reçues, le nombre exact de blessures données, le nombre exact de blessures soignées, le nombre exact de blessures ensanglantées, le nombre exact de blessures subies, le nombre exact de blessures non subies, le nombre exact de blessures oubliées, le nombre exact de blessures non oubliées, le nombre exact de blessures cicatrisées, le nombre exact de blessures non cicatrisées. Tout vogue dans les pages d'un livre plongé dans l'océan et ses larmes. Les vagues l'emportent, les sables les protègent, le soleil les dissèque, le seul les dessèche. Les algues les caressent, les albatros les becquettent, les puces des mers les grignotent. Livre des poèmes, poèmes d'amour perdus, déchiquetés, devenus nourriture des huîtres, des saumons. Naviguent en particules, désenchantées, naufragées, flottantes, indifférentes, humides, glacées, naviguent, particules d'amour, sans destin, tournant incolores, invertébrés, molles, dans les tourbillons liquéfiés, pour revenir chaque hiver, chaque mois de décembre, au même point pernicieux, glissant, craintif, hypnotisant les adieux d'une surface polluée, d'un échec face au vertige, sans miséricorde, face au vertige, sans pitié, qui sculpte les formes inégales d'une silhouette échouée dans l'incohérence des temps contraires de l'anti-rotation, l'anti-lune, l'anti-amour, l'anti-vérité, silhouette d'oubli rongeur de l'abandon, célébration de la putréfaction, âme qui traverse l'onde des vies, cendre qui fermente, chant ultime, feuilles blanches remplies de palpitations, effondrement d'architecture sentimentale, lié au corps du vin, suivi des corbeaux noirs, lignes géométriques du hasard, surgit du bleu profonde, vision aiguë d'une incompréhension originaire.
Les éléments frappent l'amour, comme les eaux, les rochers nus. Reviens, crie la catacombe de mon cœur. Reviens, crie les néants entre deux jours abattus. Reviens, crie les symptômes maladifs dans l'immersion saturée. Reviens, reviens, crie l'aigle dans son odeur perdue. Reviens, crie l'ancien prématuré. Reviens, crie les bosquiers et sa déperdition. Reviens, reviens, crie les colibris australes au sel cassé. Reviens, crie la cordillère incendiée d'amour. Reviens, crie l'astrolabe qui ordonna les coordonnées équivoques de notre chemin. Reviens, crie les temps qui peignent nos visages en désamour. Reviens, crie l'aventure rouillée, étouffée dans ses propres entrailles. Reviens, crie l'énoncé d'un plaisir inachevé. Reviens, crie l'asphalte et sa misère. Reviens, crie les monastères détruits. Reviens, crie l'ombre qui saigne. Reviens, reviens, crie la sémence emprisonnée. Reviens, crie l'horreur blessée. Reviens, reviens, crie le silence lacéré. Reviens, crie la scène étouffée. Reviens, crie les parcs japonais, la foule, les transis automatiques, l'hiver qui rétrécit l'indifférence au point mobile de la jouissance. Reviens, reviens mon amour, crie l'autre saison, ces chats immolés, ces chevaux d'intempéries plaintives. Reviens mon amour, mon tendre amour, mon amour brisé, mon amour mort entre les morts. Reviens, reviens, crie le crépuscule dans son requiem parisien. Reviens, crie la nature auscultée par le tonnerre d'une agonie en fête. Reviens, crie la feuille tranquille, itinérance entrelacée dans les filaments de l'imprévu. Reviens, crie le nuage capricieux qui tarde à s'évanouir. Je suis dans ta périphérie, dans la frontière mentale qui engloutit la froideur lentement, la coupure étoilée sur l'épiderme fleuri, géographie veineuse des chairs et songes. Je suis dans la périphérie de mon être, dans le non-sens de ton être, sans écarter, évolutif, énigmatique, entre toi et moi, souverainement indissociable,
dans une vertigineuse douleur révélatrice, où fleuriront les plus belles fleurs du fond insondable de mon âme océan. Reviens, crie l'écho à son propre écho, l'écho à son propre écho. Reviens, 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 reviens.